Azul. Ttṣawṛ-agi i d-tettwalim d ttṣawṛ yiwen usenfar uɛiwed tesnawit neɣ lycée Lxensa, yiwen n lycée yella d aqdim, hudden-t akk, ttɛawaden-as s wadda, am wagi, am lycée Ɛmiruc, iqerben ar umkan-akini. D yiwen n lycée aqdim, anda gar imezwura i tesɛa lwilaya n Tizi Wezzu akk d temdint n Tizi Wezzu, anda d tiqcicin i yeɣɣaren deg-s, umbeɛd, voilà, acḥal n lesnin tura, donc ad s-ɛiwden, nwala le projet yetteddu globalement, axaṭer hudden-t akkit, donc ad s-ɛiwden s wadda, meɛna ur yettɣawal ara akka am usenfar n lycée Ɛmiruc neɣ lycée polyvalent akken ssawalen zik. Voilà, nebɣa ad wen-id-nefk ttṣawṛ-akini bac ad twalim ar wanda tessaweḍ lḥala usenfar-akini. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.